Bakunzi ba Hidden Talent, ndabaramukije mwese, mumeze neza? Kaze mu kiganiro cacu, ikiganiro One Family, naco mugishikirizwa na jewe nyene Darlene Arakaza. Hariho n'ibindi biganiro vyinshi muzogenda mubona muri Hidden Talent, nka aho vyapfiriye, naco neje ndakibashikiriza. Kuri micro ni Darlene Arakaza, cameraman ni Kali. Uyu munsi dufise umutumire adasanzwe, umutumire akunzwe cyane mu gihugu cacu c'u Burundi w'indirimbo ndundi, nawe si wundi ni Nikon. Nikon, turabaramukije. Ego cane, namwe turabaramukije. Mumeze neza? Turashima, namwe? Natwe ni sawa, ndabona fraîcheur zose guhera ku kirato kuduga, ni bon vraiment. Agafaranga. Okay. Hama Nikon, ikibazo nshaka kubaza ni mu ndirimbo ihari shasha ikunzwe cyane mu gihugu, nayo sindi ni Bahomora. Okay, ijambo Bahomora rivuye ku? Mu biri make, bahomora, nama nabivuze kenshi, ni ikintu kidahaga, ikintu kidashima, ca kintu uha 1000 kikarondera inoti ya 10. Okay, bakunzi ba Hidden Talent, mwatahuye Bahomora icarico, aho yagikuye. Ni indirimbo nziza vraiment, iriko iraca ibintu mu gihugu c'u Burundi eka n'ahandi hose. Ego, wakoresheje ivyiyumviro vyiza. Hama Nikon, mu ndirimbo yawe ikozwe n'ubuhinga butandukanye kandi buzimvye, eske burya buryo buvahe? Management yanje mbonzo yibamenyesha vuba cane, irahari, iriko iramfasha, imfata mu mugongo, vuba muzoyimenya. Eske kugera no ku ndobo 4000, zirya ndobo zivahe? Oh, iciyumviro c'indobo aho cavuye kuri management yicaye hamwe irorganiza, iravuga bati: "Twokora gute muri ino video?" Director Vita niho yavuga duti: "Turashobora gukoresha indobo, kandi indobo atari nke, indobo imvura umuyoro." Naratumye abashobora kuzikomanda, ndabaha amafaranga barazirondera. Nari nabatumye indobo 4000, bashoboye kuronka indobo 3700 n'izindi zirenga ko hejuru. Okay, zari nyinshi vraiment, kandi urashoboye kuko zirazivye, ndabizi en tout cas. Okay, hama n'abadanseuse bawe bari bambaye neza vraiment. Ego, urashoboye muri no misi, bimeze neza, ndabibona vraiment. Bakunzi ba Hidden Talent, murabibona, ni umusore mwiza ameze neza, amafaranga ntashobora kuyabura kameme. Aho ntubeshe. Oya, vraiment biraboneka, indobo 4000. Nta muhinga w'amafaranga, je nagomba indobo nk'10,000 nk'uko. Ntumbariye. Ya, urumva hari ibitakunze kugira ngo zishobore kuboneka zose. Eske watanguye kuririmba ryari wewe? Mbona natanguye kuririmba mu mwaka w'2015, ariko ntangura gusohora mu mwaka w'2020. Nikone, wowe uracari umujene vraiment, uracari muto. Eske ufise indoto zo kugera he mu muziki wawe? Mbo mfise indoto zo kugera kure, kuko kure nta muntu n'umwe ataba yifuza kuhashika, bivanye na vision we aba afise. Okay, ndabona vraiment uzobishobora, uracari muto. Ego, urundi runganwe nago woruhanura gute? Mbo ico no hano ururunganwe norubwira nti rugende kumviriza Bahomora, yoyo ubwayo yararuhanuye, iravuga byinshi kandi byinshi cane. Ariko ico norenza ko kuvyo naririmbye, kuko sinari kubikwiza byose mu minota 3, kumbure nari mfise byinshi vyo kuvuga. Urwaruka rw'ino munsi rumanze rwitegure, rwongere rwipange, ruvuge ruti: "Reka turindire ca gihe cacu co kubaka kigere, tureke gutwarwa n'ibintazi, tureke gutwarwa n'ibitagira akamaro", kuko ino munsi utwarwa n'ibitagira akamaro, wewe utakaza ivyawe vyose ataco uraronka. Okay, bakunzi ba Hidden Talent, murumva Nikon ikintu ariko arabahanura, muracumva kivuye mu ndirimbo yiwe ariyo Bahomora, indirimbo iryoshe cane. Munyarukire kuri YouTube muyirabe, iraryoshe cane. Ninda kwambika wiwe kusa neza kandi wambaye neza? Iyi ni commande, ni commande. Uwunkomandira nzomubamenyesha vuba. Burya buryo buratangaje cane, buva hehe? Ego, uburyo buratangaje cane. Reka manze nshime ku bantu bitanga bakamfasha. Reka ntangure nshimire cane brother wanje Happy River, aho uri, big up bro, wubaha ukuntu witanga ku bikorwa vyanje, ku kuntu witanga kugira ngo nshike aho ngomba kugera. Imana ibandanye nakongereza imigisha cane. Bakunzi ba Hidden Talent, mutibagiye ko Nikon avukana n'umukinyi wa filme ndundi ariwe Happy River. Murabona visage vraiment ni imwe. Ego, urumva aramushimiye cane. Riva aho uri hose, ngo imihezagiro myinshi kuri Nikon. Yubahwe, yubahwe cane gose. Mbe Nikon, urafise management? Mbo management ndi nayo, ego, ndi nayo cane. Mfise management, nkagira n'abasponsor. Okay, ndabizi vraiment ni bon. Ego, urakunzwe cane vraiment, nta utogira ico aterereye kuri wewe. Asante. Bakunzi ba Hidden Talent, mumushigikire cane, munyarukire kuri YouTube, indirimbo iraryoshe cane. Mbega ufise kuduha izindi ndirimbo ryari? Vuba cane, vuba cane ndabaha izindi zikurikira, kuko sinaje ngo ntebe, sinaje ngo ntevye abakunzi. Ngomba kubaha umuziki utubuse kandi mu mwanya muto cane. Uri ku gikorwa. Ndi ku kazi. Okay, bakunzi ba Hidden Talent, mwitege n'izindi ndirimbo nyinshi kuri Nikon. Ni umujene vraiment twemera mu gihugu, aracari muto. N'izindi ndirimbo azoziririmba kandi nyinshi kandi neza. Nukuri tuguma dutera imbere mu Burundi. Ya, tuguma dutera imbere cane gose, ni vyiza cane, reka dutere imbere. Bakunzi ba Hidden Talent, Nikon ntiyogenda ataducishije ko indirimbo yiwe Bahomora, aducishizeho gatoyi abatarakumva bakumve, kugira muce mugira inguvu zo kuja kukaraba kuri YouTube. Nikon, ijambo ni kwawe. Baruhinduye akazi, bishakira amasazi, ngo urukundo ni badaye, abasore ku ruhande, abasaza mwabahaye ikaze, ngo nibo bafise ifaranga. Abakunzi ba Hidden. Baruhinduye akazi, bishakira amasazi, urukundo ni badaye, abasore ku ruhande, abasaza babahaye ikaze, ngo nibo bafise ifaranga. Bravo! Bakunzi ba Hidden Talent, umujene wacu Nikon ariko arabica cane mu gihugu c'u Burundi eka n'ahandi hose. Murumva impano niguwe, vraiment courage. Ego, no gutera intege cane mu muziki wawe, utera imbere cane. Ya, murakoze cane. Ego. Ego. Nikon, nagira rero ndabasezere. Urabona Ego. ko ndanyagirwa. Imvura ni nyinshi, bakunzi ba Hidden Talent, imvura irasaze, ariko ni umuhezagiro mwinshi ku muririmbyi wacu. Cyane gose. Okay, nishakirwa ndibaye. Oya, kubita, kubita, okay, bandanye. Okay, nta kibazo. Hama Nikon, ngira ndagusezere. Ego, ugize neza kuma ikiganiro ca. Namwe mwagize neza, reka tubashimire, kumbure mwateye intambwe muraturondera turakorana ikiganiro nk'iki. Respect, mwubahwe Hidden Talent. Akajambo kamwe kuri Nikon. Mbo akajambo kamwe kuri Nikon novuga Ego, ugize icyo usaba ku bafanzi bawe eka n'abandi bose nyene muri rusange, akajambo kamwe ku bakunzi bawe. Reka ntangure ndabashimire cyane gose, ndababwira nti muri intwari ku kuntu mwitanga mukadushigikira, muhereye ku baduha ivyiyumviro, ku baduha uburyo, ku badukwirikirana. Ni ukuri mwubahwe cyane gose. Reka mvuge nti mwarahezagiwe, kuko mutahari je sinohaba, nta naho nogera, nta naho nokwigeza. Okay, mugende rero mumushigikire cyane, ibikorwa vyiwe ni vyiza cyane. Nikon, turabasezerera. Ni ukuri, big up sana. Bakunzi ba Hidden Talent, yari Nikon, umuririmbyi w'Umurundi. Nagira ndabasezere rero, mwakoze kudukurikirana ikiganiro cacu. Kuri micro yari Darlene Arakaza, cameraman yari Kali. Mugende mukore subscribe, okay.